tere, siin Rebane 2001 ning on väljas 1.8, mis sinult on kõige esimese asjana, millist pöördi me võiksime teha. Kas võiksime teha äkki customize, milles me saame palju siin asju muuta. Me võiksime teha shifti all hoides debug mode. On siin maailmas palju asju erinevates väga huvitava ringi vaadata ning hoiatus siin mäng võib crashida ning Minecrafti maailma kõige äärde on lisatud world order eks siis maailma lõppu ning isegi kui sul õnnestub sellest mööda saada siis on siin veel üks pet further Ja siis uuendus häältega tegeliga. Uus 1.8 Bountiful Update lasti välja 2. septembri 2014 ning seda tehti 300 päeva, isegi rohkem, mis teeb sellest kõige kauem tehtud Minecrafti versiooni, nagu siis on siin palju eelmises. Nüüd sest, kui sa võidud F3, tegi keskelle selline imelik asi, mis näitab sulle X ja Z-i kasu kohta. Mõnikord võib täiega kasu kohta. F3 režiimi on muudetud päris palju. Vaadake paremal üles selva. Kui ma vaatan puurbloki peale, siis ütleb, et see on Minecraft puur, on see bloki nimi ning värv on roheline. Kui ma teen nüüd, siis näitab, et värv on kollane. Kui ma vaatan seda, siis näitab, et see, mis suunas see on ning kas on üleval või all. Et siis see hall, mis siin kõrges on, kas on bot või top. See on siis sellega, kui ka välja lastud uus rauas traktor ja nagu näete, on isegi crashpointide peal. No yes. Pärast seda, kui sa oled uued kivipakid ära vaadanud, milleks on granit, diorit ja andersite, võid sa hüpata slimeblocki peale, et mitte pool damage tõtta. Kasutada komande, uut komandi fill, et saada uut dirty. Ning lihtsalt, et te näeks, et siin on vahe tavalise ja cursed dirty vastasemel. Ja kui me juba siin see lateranitega valgustatud ruumis oleme, siis võime juba üles võtta, mis meil on kristallid ja mis meil on shardid. Ning nagu näete, see lamp isegi oma animatsiooni. Me osame selle skeletuse taga põleda. Näitame teile ära uut Red Sandi, mida sobib leida teatud paiemates. Siin on selle põrdus tavalise Red Sandiga. Ning siin on näha seda tavalise Sandi ja Red Sandiga. Siin on Creeper, kui siin on Wither. Mida tähendavad need tähed KFC? Aitake! Ja kui me olime juba nii palju mob spawning abil, siis lihtsalt teeme ühe lihtsa komandi, mille abiga tapame ära kõik entitid peale ja muu enda. Ning kahjuks pole näha Alexi pead, kes on uus Minecrafti tüüp, kuid meil on olemas Hero Barai pea ning nagu näete seal all, on näha kohe, et see on Hero Barai pea. Teiseks siis, kui me maha viskame selle, mis on usatud. Oh my god! Nüüd on sul võimalik enda lisada palju uusi layereid. Thank you.
Robert Guardian Mobits, kes on mõeldud küll vees olemiseks, kuid nad on väga tugevad ja jäävad ellu isegi maa peal koos oma super rünnakuga. Mis on vee ajal palju tugevad. Lisaks mun taimad on wow, mida? Mis ootud on uued endermitid? Mis on sellised? Nad tekivad siis mõnikord siis, kui endermanid liiguvad. Ning nad on väga toredad. Nad on palju üks peed. Nad on väga kovad. Mis ootud on ka veealused ägedad asjad, mis on väga ägedad. Aga ma ei näita neid praegu. Või Rabbit, mis on uued moobid. Saame Rabbit Hide ja Rogue Rabbitid. Potion of Leapinguga, mida saab teha Rabbiti Feeti. Ja tões saab Raw Mutton, on siis lambaliha. Nii, mitte lambid saab tüpsetada. Lisaks on võimalik saada veel Rabbit's Food. Rabbit stew. Rabbit stew, kas saab ise teha. Rabbit food tegi. On olemas ka üks väga haruldane rabbit, kellel on blabla, kes tapab kõik, keda ta näeb. Mõned ma saaks juba elanud. Võtavad villagerid ise üles uiti, mis on täiesti ära kasvanud. Plantivad uued. Vaatame üle need uued uksed, mis lisati. Leiame me uued fentsid. Nüüd sest saab panna nupu maha ning mossis cobblestone'i mossistone'i ning chiselstone'i craftida. Võtan teile kommandid abiga Monster Spawner. Nüüd mida saaks kõik niiseks toomaks. Kui me lähme nüüd teemoot kolme, nüüd lendame ringi peal pool ja leiame vee, siis mida teha? Lihtsalt paneme maha spongi, mis võtab suure hulga veest ära. Võtame oma spongi. Paneme ahju. Ja võtame uuesti spongi. Spongi lööb nüüd teetemplast. Nopitega saad siis igasugune tassu teha täiepoolt. Ja kommandid, see kommandid barrier. Paneme barrierid sisse. Mida on näha ainult siis, kui saab barrieri hoppi. Ja mida ei ole võimalik, mis tuleb võimalik läbi ja mis ei ole õppida. Tule ei ole. Siis paneme see sisse näiteks tüüperi. Muurade. Ma teen nüüd kolme. Ja vaatame, kuidas tüüper maailm näe. Thank you.
paremaks tehtud. Igal mõel on oma achievementid kõik saanud. Kui sa hoiad veel kontrolli, et oma kutta ja blokk nukku, siis saad sa juba kooli. Uuteks komandiks siis peale title on blokk data, mida blokkile enda teinud. Tili, teine mingi osa blokkile. Execute, käivite komand millegi või kelle videos. Clone, kopeeri blokk ühest kohast teise. Artikel tekite effect koodi. Test for blocks. Pille test for block ühendustik. Trilli. Error! 4! 4! Fail! More border. Juba näite. Ning stats. Statistik. Wuhuu! Wow, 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 wow. Plus lock data there, look at that. Just there, see the game rolling, login and comments. Show that, if you choose to use the bug info, send comment feedback. Yeah, random XP. Give up a lot. Feedback to your new screen.
isiklikult ja sulle ostetakse nüüd iga projekti poolt eraldi, nüüd sinu saab lukustada. Ja mul üks mingi liga, nii ma tegin siuks asja, mis saab praegu, kui ta missin laud. Nüüd siis, kui sa oled adventure mode'is, ei saa siin lõhkuda blokke ja panna maha blokke. Kui just on nüüd peale kirjutatud, et siis blokke kustutud maha panna ja kustutud seda üles. Siin on see komend, mida mina teen. Nüüd siis, kui sa paned kelle see pea endale pähe, näiteks siin mõlemad leierid. Selleks sellised leidid on nüüd paremas. Nad räägivad. Ja lisaks sellele on ka äänelised paremas. Nüüd võtavad erinevad muudused palju vähem. Siin ta võtta näas laudis, ma mitte kordust ümber nimetan. Maksimaalne vendel pistelis 32 chunki. Või kuna mul on tal korraks nii juba. Rishos pätid saavad nüüd muutada asjad. Siin on siis selle. Ehk siis saab mingil seda tõnud selle texture pätte, mida mina olen teinud. Siin on see. Nüüd see muudab. Asja on tegelikult kundes, kui mingi tšiklokki, siis see protection või tähendab lihtsus. Selle lihtsuga, mis ma oleksin teinud. Minecraft Realms mulle tehtud multiplayeri, ma nüüd tehtud palju paremaks. Rohkem uuendusi mul meeles praegu ei ole. Nii, loeme siis ette kõik selle versiooni tegijad. Teile teadmiseks notchil on Minecraft.dd. Nüüd siin see istu. Proovime uuesti. Aga üks update siiski on. Nad mõtlesid hirva päi, ärge vaadaks sinna kohe. Kus ma siin... Oh no! Oh no! Hello! Ma Estonia, ma tiiad, siis ma kardaksid, vaidab. Samaks ma kõtte, siis sa ütlema, et sina oled mängu teegi ja... Tahad ma näitin sulle, kuidas ma siin mõtlen. Anna mulle mõõda. Anna mulle mõõda. Nii siis see siis oligi 1.8 uundusel, võib-olla see 2.1 poolt, siis ei tead vaatsite. Subscribe, like, comment ja head aega! Nii siis praegu on näha siin selle uue Alexi tekstuuri. Ning siin on näha juba veel tähti juures, siis juba see tähti juures. Ja see laevati lullustan, et mõnivad kaovad käe ära. Aga see on siis just tekstuur. Pole midagi teha. Thank you.
kohe .